minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqqaha fid din wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim, yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, idza marartum bi riyadil jannah farta'u. Faqila wa ma riyadul jannah ya Rasulullah? Qala hilaqu dzikri aw majalisul ilmi aw kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Kembali kita di malam yang mulia, malam yang barakah ini, banyak-banyak kita bersyukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan banyak membaca alhamdulillah, karena kita semuanya kembali diberikan oleh Allah Ta'ala nikmat yang banyak, terutama nikmat umur, sehat, diberikan hidayah, taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikuatkannya iman dan anggota badan kita sehingga kita bisa kembali melaksanakan suruhan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diwajibkan kepada kita semuanya, ialah kita tadi sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah. Karena kalau bukan tolong daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan karena taufik dan hidayahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti kita kada kawa melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena arti taufik itu adalah kekuatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala atas seorang hamba untuk melaksanakan taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi kita syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena kita dipilih kembali oleh Allah, kawa sembahyang berjamaah, kawa kita duduk di majelis kita setiap malam Selasa menunggu-nunggu waktu Isya, ialah kita melaksanakan membaca kitab Kifayatul Atqiya wa Minhajul Asfiya yang ditulis oleh Sayyid Syekh Bakri bin Sayyid Muhammad Syatha Ad-Dimyati rahimahullahu ta'ala, sampai kita sudah membicarakan bab tentang qanaah atau ridha dengan pemberian-pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sedikit. Kalau inya banyak, itu kita syukur. Kalau inya sedikit, itu namanya ridha, qanaah ngarannya. Sampai kita membicarakan pulang masih sedikit lagi tentang bab qanaah. Ujar muallif, waqna' bitarkil mushtahal fakhiri min mat'amin wa malabisin wa manazila. Artinya, ujar sidin, dan bersikap qanaahlah engkau dengan meninggalkan sesuatu yang disukai dan yang mewah-mewah daripada makanan dan pakaian dan tempat tinggal. Penjelasannya, jar sidin, muallif menjelaskan atau pengarang ini menjelaskan dengan bait qasidah itu sesuatu yang hasil daripada sifat qanaah itu. Jadi inti daripada sifat qanaah, sifat kita menerima apa aja nang diberi oleh Allah Ta'ala walaupun sedikit. Yaitu, ujar sidin, adalah wahai orang yang menjalani akhirat, bersikap puaslah engkau atau bersifatlah engkau ridha dengan pemberian-pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu dengan meninggalkan apa yang disukai oleh nafsumu dan yang dianggap mewah oleh berupa makanan, pakaian, dan tempat tinggal. Nah, jadi di sini nang ngaran qanaah itu tiga macam. Nang artinya nang kita syukuri inilah, nang kita ridho dengan pemberian Allah Ta'ala yang sedikit. Kalau inya, ulun dulu rumah ganal, ya alhamdulillah, itu syukur itu. Ulun bisi mobil, ya alhamdulillah. Nah, tapi takana kita bab kada bisi apa-apa. Nah, itu maksudnya. Takana motor kadada, ya Allah, sepeda motor gan bilang nang ka bingkil tarus misalnya. Makan kada kawa kaya urang, kecuali di saruanan atau di pengajian hanyar nyaman misalnya tu lah. Tu kaya apa gerung itu ja? Ya itulah kita disuruh, waktu itulah kita handak maamalakan bab ngarannya bab qanaah. Nah, bab qanaah. Artinya napa nang ada ai sudah, ridha ai sudah, sanang ai hati sudah, apa yang dibari oleh Allah Ta'ala ai sudah. Nah, tapi mun kita takana ja ulun tadi rajaki nyaman, nikmat nyaman, nah itu naikakan lagi taraf kita menjadi syukur lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urang nang hidup qanaah, urang nang hidup apa adanya, lawan urang hidup saraba nyaman, ini harus lebih banyak syukurnya daripada urang nang seadanya tadi itu. Jaka kita tu lah urang nang seadanya makan, seadanya rumah, seadanya inya beisi, ya inya kawa sembahyang subuh haja bajamaah tu gan syukur sudah. Tapi bagi nang kita nang kawa nyaman, nang talabih nikmat pada urang nih, ini pol seharusnya. Zuhur, asar, magrib, isya, subuh, sebab tabanyak pada urang nikmatnya nih. Ada kita ini kadang-kadang tapaling ya lo, justru nang pina kada tapi baduit, nang itu nang rajin. Justru nang pina nang kada tapi ada rajaki, nang itu nang pina nang anu, istiqamah banar. Nah, mana nang pina banyak beisi harta, nah mana, lalu ai aku ja. Ini pang ja subuh ni pang syukur am sudah ja. Kita jangan bersyukur nang itu tuh, jangan qanaah bab itu tuh. Merasa kurang kita seharusnya. Kenapa ya? Karena kita dibari labih oleh Allah Ta'ala. Labih taraf hidup kita nih mamakan rajaki Tuhan tuh, jaka istilah kita tuh tabanyak pada urang. Seharusnya ibadahnya tabanyak jua minimal. Ya tadi nang wajib-wajibnya nih kita ya kalau nang wajib-wajibnya nih jangan sama aja tuh ya kalau. Nah, ada ya tadi kadang-kadang kita nih pas takana kada baduit mau rajin sembahyang ya Allah. Takana baduit hilang am pada peredaran sudah. Kada kelihatan lagi sudah. Nah, seharusnya pas kita nyaman-nyamannya itu tambahi lagi ibadah kita, tambahi lagi syukur kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kan nang arti syukur tu kan pertama muntung membaca alhamdulillah, hati ingat Allah nang maantari rajaki. Nang katiga, kita gunaakan nikmat tadi itu untuk mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada urang nang kada bisi apa-apa, nang seadanya hidup itu, inya ya kada kawa ai, inya memang dibari Tuhan sadikit. Tapi bila inya ridha, bila inya mau menerima napa nang ada tadi itulah, nah itu kaina banyak simpanannya di akhirat kena. Banyak tabungannya. Inya menabung, kada maambil. Pian maambil kah? Padahal duit ada pang, duit pian nah 5 M nah. Kada usah gin jar. Kaina ja gin jar. Nah itu urang qanaah itu ngarannya. Tapi urang nang ya ulun, makanya mun kita banyak barajaki itulah, amun kada bisa kita mananambali nih, kada bisa kita manutup-nutupi nang kita ambil tarus nih, bakurang kena di akhirat kena, bakurang jatah kita. Kenapa ya? Banyak sudah maambil sudah. Tapi kalau urang nang pintar inya, inya makin sugih di dunia, makin sugih di akhirat. Nah, ini ngarannya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Itu ngarannya dunia akhiratnya nyaman. Nah, itu mudah-mudahan barataan kita nang kaya itu ya Allah. Kada siap jua pang kita nih sakit, ulun jua handak maamalkan bab qanaah ai jar. Motor jua, kena rumah nih ulun ganti haja rumah nang tipe 36 kaya bahari pulang jar. Nah, tapi anak bemalam wadah kawan ya Allah. Kena bila ada handak kemana-mana minjam macam-macam. Nah, itu kita baik benyaman aja sama sekali, tapi disyukuri. Nah, itu aja jalannya tuh. Nah, ini kita memandirakan bab qanaah sedikit lagi ya kah? Sedikit nih 2 mingguan. Nah, jadi ujar sidin, intinya sifat qanaah itu yaitu kita itu meninggalakan keinginan-keinginan nafsu nang bamewah-mewah. Napa nang biasanya nafsu tu ya? Nafsu makan. Nah, napa iwaknya nih jar? Iwak karing pulang kah jar? Semalam ini jua kalu disorongnya. Nah, itu kita ngarannya kada qanaah ngarannya. Ya kan? Tapi munnya takana ada ayam, alhamdulillah ai. Takana iwak panggang, alhamdulillah. Takana iwak tadi, makan aja jua ha. Ada kita nih sambil makan sambil nang bemamai sedikit. Banyak kesulitan ganal di muntung kaluar. Ya. Tulangnya banyak banar aja. Mun cai nang kada betulang ya. Nah, bemamam. Nah, itu kita balum lagi. Nah, urang nang qanaah tu intinya dia meninggalakan banyaman-nyaman bab makanan. Nah, apalagi pakaian. Kita pakaian hitung di lamari adakah nang kada tapakai, bilang nang begilir ya Allah, ini hijau, kuning, makin tuh binian makin nyainya, makin diganti kadang-kadang ya Allah, kadada nah harga 50 ribu, ada lagi sudah tiga setengah, 500. Nah, bilang kaya pelangi itu pang warnanya sudah. Nah, amun urang nang kana kaya apa ya? Ini sudah. Tuh, inya kada babaju inya, kasiannya saruanan gitu tarus, bari lawan acil si anu tuh nah aja. Ada kita kadang-kadang sayangnya aja, mun udah belubang katiaknya hanyar memberiakan. Nah, aja handak ke baju aja, tapi kimanya pacul pang sudah barataan aja. Kimanya habis barataan sudah dilubangi, kimana halus kada kawa, nu pang lunglup sudah, sasak sudah. Berapa kali ganti jua saurang jadi bariakan. Babaya kawan rokok, rabit burit sudah. Allah krek. Nah, ya iya amba baba aja. Nah, itu kita tuh balum lagi kita nih pinanya bab nah inilah. Nang katiga, nang perlu dikanaahi itu jar sidin. Pertama tadilah makanan, nang kadua pakaian, nang katiga tempat tinggal. Nah, tempat tinggal. Kita nih kan masih tamak lagi, masih pangacaran lagi melihat rumah urang harat tuh lalu ai ya lah. Kada magan dibawai ka hotel lalu ai beubah lapangan, beubah. Foto dulu aja, nyaman nuruti di rumah jua aja. Nah, padahal itu kan yang penting ya sini ada sini. Dan ridalah engkau dengan yang sedikit daripadanya, artinya seadanya aja. Yaitu berupa makanan yang menghilangkan rasa lapar. Yang penting lapar hilang. Yang penting lapar hilang. Kada lagi lapar. Nang kadua, dan pakaian yang menutup aurat, yang penting aurat tertutup. Dan tempat tinggal yang dapat menolakkan rasa panas dan dingin. Yang penting kada kana angin, kada kana panas. Urang kapanasan saurang banaung aja, urang kadinginan kita tahan aja. Iya am sudah aja. Hah? Kawa lah maamalakan bab ngini lah. Kita kada ada kipas angin aja langsung mencari ke toko kipas angin. Mati aja lampu sejam aja abut di rumah. Ya lah, kita tuh kayak Tuhan. Telepon pang PLN pang, mana PD ini aja. PD-nya mana nih? Anu pang, kenapa PLN kada mau nih? Sanu dah nah, 10 menit dah nah. Palo seorang aja. Hah? Kita tuh nang kayak itu ya lah. Padahal bepaluh tadi tuh ya kalau bukan karena panas kan, bukan karena panas matahari kada, karena hawa di dalam aja. Lain nang bejemur tuh lain. Coba kita ganangan tuh bubuhan urang Palestina tuh pulang nih ya kalau menang gedung hancur barataan tuh di mananya badiam seadanya. Dingin kita kada kana jua, guring aja tuh janak tuh. Biar rumah nang seadanya, soalnya guring janak pada urang ya lah. Bangun jam berapa? 6.30 jua nah. Padahal rumah kada ba-AC tuh. Jangannya ba-AC, oh bisa jam 10 hanya bangun. Artinya kita nikmatnya nih luar biasa aja tuh, sudah cukup aja padahal sudah. Nah itu pang jar sidin nih lah, nang ngaran kanaah nih cuma kita membaca aja pang dulu. Yang penting hati barang dulu, bilanya ada ada, bilanya kadada kadada kayak itu nah. Mensyukuri nikmat aja, minimal bab itu sudah. Kalau kita mengurangi taraf hidup kita, artinya seadanya aja, itu harus musyawarah dahulu lawan bini dahulu, lawan anak. Siap lah yang kita lah. Seadanya aja abah begawi. Pokoknya seapa kita cukup aja sudah. Kam jangan betagih-tagih. Ya nang bini jangan tahu lawan nang haji nang di Barabai sumalam aja. Hei. Engka ini hidup sakitnya jar. Kada terjamin kehidupan kayak ini. Nah, ya berarti kita jangan nang kada kawa lagi bab itu ya lah. Mun surangan kita oke lah, tapi kalau sudah berumah tangga nih, anak pikirakan ya lah, kayak urang jua misalnya inya. Sebab bila kita nang balain hidup tadi itu, ya tadi itu Ukraina lawan Rusia perang dingin tuh bang sudah. Ada nyaman jua nah jadi dah. Yang penting gawian jalan, ibadah jalan, itu aja sudah kita jalanakan. Kada kawa saban minggu pengajian, barang ai pilih malam sapa, aku aja malam Selasa aja, ya malam Selasa, malam Kamis hilang orangnya lah. Kina aku kawa malam Kamis aja ja. Ayo, ada nang sebulan sekali aja. Habib aja gan cukup ai sudah aja, saya aku haur guru aja. Ayo ha, yang penting ada dahulu. Karena ya keperluan kita masing-masing tadi itu. Tapi ada yang sudah siap, dah. Dah, pokoknya banyak bila pengajian jangan begawi itu pang, liburakan aja, aja aku sabar aja. Alhamdulillah itu bini nang mendukung ngarannya tuh. Pokoknya bila pian libur, libur jua malam ini aja. Nah iya sudah. Ngalih urusannya itu. Kemudian Dari Anas radhiyallahu an berkata, datang Fatimah radhiyallahu anha dengan membawa sepotong roti kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anak Rasulullah nih, Sayyidatuna Fatimah, datang membawakan sepotong roti. Memang makanan orang sana tuh roti pang, jar kita ini bubur ayam pang, iyalah. Roti tuh pang. Ya, mun nasi kada, mun nasi kadada, situ orang gandum, roti tuh pang makanannya sudah. Lalu beliau berkata kepadanya, "Wahai Fatimah, potongan apa ini? Ini apa nih? Wadai apa nih?" Jadi ujar sidin, ujar Siti Fatimah, "Sedikit gandum yang aku jadikan roti. Ini gandum nang ulun ulahkan roti gasan pian. Dan jiwaku tidak merasa tenang sehingga aku bawakan sepotong roti ini kepadamu, wahai Rasulullah." Artinya ulun kaganangan pian. Kaganangan pian, ada roti di rumah nih sepotong lagi nih. Nah, jadi ulun asa kada anu, ulun bawakan pian, asa kada nyaman. Kadang kita bisa kaganangan kuitan kita oleh. Asa kaganangan ulun, kaganangan anu nah, pian main aja. Pas tapintang banar, pas banar aku lapar aja. Nah, mun kita jarang pang roti ini membawakan, ini biasanya nasi nang tanyaman, sop kah, membawakan kuitan. Ini roti jua, roti besamut ha pulang. Nah, ya handak kama aja pian ja, buangi matai samutnya sedikit ja. Bah, saurang aja maniup. Rusaknya wan kuitannya, nah itu lain gitu tuh, kada bagus. Kalau ini memang makanan orang sana tuh roti sudah. Lalu ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Katahuilah, sesungguhnya dia, dia ini roti nih adalah makanan pertama yang masuk ke dalam mulut ayahmu semenjak 3 hari ini." Alhamdulillah, jar Rasulullah. Tahulah nak lah nih, ikam antari nih, ini yang pertama nih abah makan. 3 hari sudah abah kada makan ja. Nah, kita mun 3 hari kadada suah 3 hari lagi lah. Nah, tapi ya ulun tuh lah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hidup nang kaya itu tuh memang pilihan sidin. Memang sidin siap sudah. Jakanya Rasulullah handak, napa-napa nang batawar sudah. Barian urang, barian urang tuh lah. Urang dahulu di zaman Nabi itu apa haja makanan kah, kurma kah, buah napa kah. Bila ada nang sahabat-sahabat Nabi nang tanyaman, mesti nawarakan Rasulullah dahulu. "Ya Rasul, pian handak kah?" "Ah, pian pang." "Kada, pian dulu." Tawari Nabi dahulu. Bahkan bila urang tuh malamar lawan anak sahabat nih, handak malamar nih, ujar abahnya, "Kena dulu lah, aku nelponi Rasulullah, handak kada lawan anakku." Jaka wahini tuh, "Ya Rasul, ada urang malamar anak ulun nih, pian handak kah ti handak anak ulun?" Kada, jar Nabi, tarima haja. Biar kaya apa haja urang tuh jeleknya, biar kaya apa haja miskinnya, bila jar Nabi, tarima ha. Tarima urang. Kena datang badua laki bini lawan Rasulullah, didoakan Nabi, sugih buhannya tadi tuh. Nah, jadi jakanya Rasulullah tuh handak hidup mewah, nyaman, udah mesti. Tapi itu makanya zuhud, waraknya Rasulullah, napa, qanaahnya Rasulullah ini adalah memang sidin handak. Dan sidin, napa ya, mahandaki kehidupan aku dan keluargaku, jar Nabi, Allah Ta'ala mudah-mudahan memberi aku razaki kafafa. Kafafa itu ya bahasa kitanya pas-pasan aja. Memang Nabi sudah mahandaki aku dan keluargaku, jar Nabi, biar seadanya aja. Nah, seadanya tuh ya seadanya yang lah. Ada kita, ada wani seadanya. Belum lagi, ya tadi berumah sabuah handak dua buah. Bisi mobil, padahal cukup aja sudah. Malah no, anu beganti jua. Nah, ya Allah. Segala-galanya. Nah, jadi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu sidin kadang-kadang sampai 3 hari sidin. Ini hanyar am jar Nabi aku makan. Maka perhatikanlah, jar sidin, bahwasanya Sayyidah yang mulia, Sayyidatuna Fatimah nih. Hah? Ini di mana dia merasa puas dengan cukup dengan sedikit daripada roti itu. Roti nang sedikit kan, cukup aja sudah. Bahkan dibawakan lawan kuitan pulang, padahal sedikit aja bari kuitan pulang. Artinya kehidupan Nabi itu biasa aja nang sakit-sakitan ya. Urang sudah maamalakan ngarannya qanaah tuh iya sudah. Dan perhatikanlah pula kepada Nabi yang mulia ini, di mana beliau tidak merasakan sedikit makanan semenjak 3 hari. Maka akan nampak jelaslah bagimu, jar sidin, apa yang dimaksud dan diperintahkan oleh pengarang dan penyusun kasidah tadi itu. Napa ya? Mangurangi makanan, mangurangi pakaian, sederhana dengan tempat tinggal. Itu Nabi sudah menggawi berataan. Bahkan di dalam riwayat disebutkan Nabi bila sidin sembahyang tuh lah, rumah Rasulullah tuh, bila Nabi ini sembahyang, Siti Aisyah ini aja behunjuran batis di pasujudan nih. Jadi bila Nabi sembahyang, Allah pinggirakan, situ guring, situ makan, situ anu. Bah, mun kita, itu pang rumah Nabi nang kita, mudah-mudahan kita ziarah ke Madinah berataan ya lah. Jadi nang di anu kubah Nabi, Raudhah jurang ya lah. Nah, itu pang rumah Nabi tuh. Nang bujuran itu nyasanya di luar masjid, lalu dibuat orang karena masjidnya baluas, lalu di dalam masjid. Asalnya rumah Nabi itu di luar masjid dahulu. Itu pang, tapi Nabi wani menjamin baiti jannati. Napa ya? Rumahku adalah surgaku ya. Ayo rumah kita nang ganal tuh ya Allah, tulisi barang di anunya tuh nah, baiti jannati, dipacul bini langsung. Apa baiti jannati, duit pemalar itu tuh jar. Nah, masak tapi nang duit tapi handak munjuki baiti jannati lain aja. Nah, kalau Rasulullah tuh segala-galanya sidin sudah. Segala-galanya walaupun rumah halus tapi rasa luas. Rasa luas karena bini nyaman ya kalau ya kan, kada bisa bemamai, kada bisa macam-macam, seadanya mau aja. Nah, kalau menghadangi duit banyak dahulu hanyar baju dastar nang kada baapa-apaan, mun pina takana karing, uma belipis guring. Nah, tiwas kada berduit ja, nah itu kada ada pang nang kaya itu tuh ya lah. Nah, jadi itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kehidupan sidin sudah mengamalkan nang ngarannya qanaah tadi itu. Kemudian berkata Al-Imam Sahal bin Abdullah radhiyallahu an. Ujar Al-Imam Sahal bin Abdullah radhiyallahu an, salah seorang ulama besar nih lah, At-Tusturi ngaran sidin nih. Terhimpun seluruh kebaikan itu pada empat perkara jar sidin. Terhimpun segala kebaikan itu atas empat macam nih. Artinya kebaikan-kebaikan itu ada di dalam ini. Dan dengannya empat itu jadilah para abdal menjadi wali abdal. Artinya pangkat orang nang asalnya orang biasa, karena ini bisa jadi wali. Ngarannya wali abdal. Nah. Kawa orang biasa mendapatkan derajat menjadi wali abdal jar sidin. Nang pertama, napa ya? Mengosongkan parut. Nah, artinya parut banyak kosongnya pada beisinya. Ini amalan orang wali-wali abdal nang kaya itu. Pada kita nih wala baris ke atas ya lo, beisi tarus. Nah, ada mun sudah nang kada boleh makan daging, kada boleh makan ini, ya Allah, lapar am parut. Napa tuh nasi samin? Dek ja. Durian pang? Kada ja. Nah, itu terpaksa ya ngarannya, mau kada mau, iyalah, qanaah bujuran sudah itu sudah. Nah, jadi maksudnya tuh ya tadi banyak puasa. Yang kedua, berdiam diri, maksudnya tidak berbicara, kada banyak pandir. Nah, itu orang wali-wali abdal kaya itu jar. Yang ketiga, berkhalwat. Artinya berkhalwat itu tuh kada tapi mangaluar, kada tapi bergaul kecuali penting. Ada kita nih parut kada kawa, kosong banar, mah. Nah, mahir. Kemudian pandir kada kawa menahan, apalagi ada kawan. Kemudian pulang kada kawa sunyi. Nah, bejalanan tu pang sudah. Kada kawa aku ji surangan jar, bini kada ada, aku ji malah kemana kah bejalanan lagi jar. Suhawai surangan jar. Nah, itu kita kada kawa bahalwat lagi. Bahalwat ini kita nih menahan daripada pergaulan yang kada ada manfaat tuh lah. Dan nang ketiga, berjaga malam dengan ibadah. Munnya kada guring jua samalaman, beibadah orang. Ada kita ada jua, mun kada mengantuk kemana keluar, cacarian kawan di gardu duduk, bekisahan lagi sudah. Sampai jam 2 nih, masih belum mengantuk jua, ambil pulang nasi goreng ke rumah. Cari anu, sampai jam 4. Kada ada hasilnya. Kalau orang-orang wali-wali abdal ini, itu munnya kada mau guring jua, ada nang dikatik tasbih kah, sembahyang kah, mengaji kah, apa kah. Nah, jauh banar kalau lah. Ya, kita ni wajar aja pang ya, belum jadi nang wali ni belum ya, tapi mun baris ke atas boleh am jadi. Nah, cuma ya tadi, nang mana nang kawa kita gawi. Nah, mana nang kawa, misalnya tuh lah, mengosongkan parut tadi tuh. Mun puasa kada kawa pang ulun ja. Minimal kita jangan maisiakan parut lawan nang haram. Nang halal ayu ja makan. Itu barang ya lah. Berdiam diri kada bepandir. Minimal kita napa ya? Artinya bepandir jua, cuma kada banyak banar. Kada sawat urang mancap kita, dasar sidin tu pamandir ja. Bah, ikam mun takumpul lawan sidin tu jar, semalaman lawan inya ja. Nah, itu berarti kita banyak pandir tu ngarannya. Nah, jadi minimal kita tu kawa mangurangi. Jar bini, bulik sudah, sadang sudah ja. Ini jam berapa sudah? Di mana bediam nih? Mun kita kada ngaruan aja misalnya, udah mahabisakan pandir aja. Bahalwat, artinya napa? Minimal di waktu kita beribadah, waktu kita pengajian, kadada gawian nang maksiat kita gawi khusus. Nah, kaya mulai maghrib nih lah, sampai isya nih kita nih, bahalwat jua ngarannya. Artinya kadada gawian nang kada faidah. Kadada pergaulan kita, begaul jua pang, cuma begaul dalam ibadah. Amun kita badiam di rumah, ujar guru, di rumah lagi wahini ja, zuhur kada sembahyang lagi sudah, asar kada kalihatan lagi, maghrib isya kada kalihatan di pengajian, tu disabut jua bahalwat bujur ngarannya itu. Nah, keluar kena betanduk kam tu. Keluar, wah, ja, berubah sekalinya. Nah, urang maksudnya nintu adalah begaul nang kada faidah nintu. Dan berjaga malam dengan ibadah, jar sidin. Minimal kita ibadah malam ini, jar ulama, sembahyang isya berjamaah, sembahyang subuh berjamaah. Karena fadilatnya, siapa nang sembahyang isya berjamaah sama dengan beribadah setengah malam. Siapa nang sembahyang subuh berjamaah sama nang beribadah semalaman. Jadi mun kita sembahyang isya berjamaah, subuh berjamaah, itu sudah minimal nang kaya itu barang. Munnya kawa tu kita tu lah, nang lima waktu ni lah, zuhur misalnya kada berjamaah, ayo ha di kantor masih, di mana, di pasar. Asar, urang sembahyang kita mandi masih, awak pina liir masih aku ja. Ya, maghrib, isya, subuh, nah ya dah. Munnya kada kawa maghrib, isyanya barang timbul. Karena pahala sembahyang maghrib dan isya ni kalau dibanding-banding itu banyak sembahyang isya tadi itu. Nah, cuma jangan jua pang isyanya timbul, maghribnya, aku jar guru masih nang mambil haruannya haja gan jar. Padahal maghribnya deh ya. Kawa ai, nah munnya tiga kita alhamdulillah. Kaina naikakan pulang ampat kali kawa turun. Kaina kada lawas full lima kali, iyam sudah. Terus kemudian di dalam syair pulang, sebagaimana ulama menghimpun di dalam syairnya, ya man yarumu manazil abdali min ghairi qasdin minhu lil a'mali la tatma'anna fiha falasta min ahliha illam tuzahimhum alal ahwali. Baitul wilayati qassamat arkanuhu sadatuna fihi minal abdal ma baina sumtin wa'tizalin daim wa ju'i sahrin nazihil ali. Hai orang yang mengingini, menghandaki kadudukan para wali abdal. Mun ikam handak jar sidin nang kaya wali abdal nih, tanpa ada keinginan untuk melakukan amal, handak jadi wali tapi kada kawa baamal, janganlah engkau bersikap tamak padanya. Bahasa Banjarnya kada usah gan mun kaya itu. Kada usah terlalu handak tinggi pangkat tapi baamal koler. Maka engkau bukanlah seorang yang ahlinya jika engkau tidak ikut berdesakan bersama mereka dalam ahwal mereka. Bahasa Banjarnya, amun kita nih kada hakun begabung-gabung lawan buhan wali abdal tadi nih, atau kada hakun maamalakan napa nang diamalkan wali abdal, paraya jar sidin baangan-angan handak tingkatan derajat nang kaya wali abdal tadi itu. Rumah kamuliaan itu telah dibagi rukun-rukunnya oleh para tokoh dari kalangan para wali abdal. Bahasa kitanya, rumah kawalian, pangkat kawalian itu sudah ada, sudah dasar-dasarnya, sudah ada pundasi-pundasinya, yang mana bubuhannya sudah maamalakan. Napa pundasinya tadi ya? Mengosongkan parut, kada banyak pandir, iyalah, kada tapi banyak bergaul, malam kada guring tapi beribadah. Nah, banyak makan, banyak bepandir, bakakawanan ke mana-mana, malam samalaman guring. Nah, itu handak jadi wali abdal tadi tuh. Nah, di sini kada usah gan ja itu maksudnya tuh yang lah. Handak jadi wali nikah aja kan. Jadi wali nang ada aja sudah, wali murid aja yang lain. Nah, di antaranya ya tadi berdiam, beruzlah terus menerus, lapar, dan berjaga malam dengan beribadat kepada Zat yang Maha Suci lagi Maha Tinggi. Nah, itu amalan orang nang wali afdal tadi, termasuk ya qanaah tadi itu. Qanaah itu ya tadi manahan lapar tadi itu. Kemudian, "Man lam yatluban ma laisa ya'nihi faqad fatal ladzi ya'nihi min ghairi ibtila." Kemudian ujar pengarang, barang siapa yang menuntut perkara yang tidak memberi manfaat, maka sungguh akan terluput daripadanya sesuatu yang memberi manfaat tanpa adanya taksir dalam keluputannya itu. Artinya ujar sidin, mun kita nih lah menuntut nang kada bermanfaat, kaina kita hilang nang manfaat. Kaina penjelasannya. Kita nih betuhuk-tuhuk mengumpulakan, tapi kada ada manfaatnya. Pas dapatnya nang kada manfaat, hilang am. Ini kita nih lah contoh misalnya, kayak kita nih lah, mudah-mudahan bermanfaat gawian kita nih, ya kalo. Mudah-mudahan gitu nah. Bah, sembahyang berjamaah, pengajian, manfaatnya ini kada kelihatan pang wayah ini nih, tapi pasti manfaatnya ada sudah. Tapi kalau orang mencari nang kada bermanfaat, maksudnya mengajar dunia nih, ya kalo, tatinggal nang bermanfaat, pas kada dapatnya nang bermanfaat, hilang dunia, tatinggal mana menyesal am sudah. Itu maksudnya tuh. Jadi jangan sampai kita tepakalah, jangan sampai kita takapung nang kada ada manfaatnya, tekejar sesuatu nang bayangannya wara, nang akhirat tatinggal. Hah? Sudah janggut putih, sudah ya kalau behuban, sudah masih aja mengajar dunia lagi. Kada sawat pengajian, kada suah kelihatan. Ka masjid kada kelihatan, padahal rumah saurang misalnya di komplek ada langgar, ada masjid, ada pengajian, wadah Habib ada, di sana ada pengajian, semuanya kada kawa maumpati demi mengejar karir kita tadi itu. Nang kita anggap ini bermanfaat, padahal kada. Setelah panggilan sampai, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya Allah, mana ampunku nang kukejar semalam? Tuh, ya Tuhan. Tinggal berataan. Tuh, ngaran ikam aja sambat orang mantan ini, mantan ini. Hasilnya mana? Hah? Urang maka am, situ rumah ganal, sana rumah ganal di akhirat. Kita maka tapakalah ngarannya itu ngarannya. Nah, jaka istilah kita tuh jakanya kawa tuh lah, kalau sudah kita umur melebihi pada 50, 60 tuh sudah am sudah. Udah sudah marah, bariakan lawan anak-anak muda aja lagi sudah. Jaka istilah jadi caleg tuh kada usah lagi, umpatan yang sudah tuha jua sudah. Yang tersinggung caleg lah. Ada jua di sini pinanya nih, bubuhan orang ahli langgar barataan. Bah, sudah ya, umpat ka langgar aja sudah. Sugih aja saurang sudah, ganal aja saurang beisi sudah, suah aja jua sudah misalnya itu. Udah, mahadangi nang pasti-pasti aja lagi sudah. Nah, jakanya tuh ya Allah, cuma jaka arwah, jaka hidup. Cuma jakanya, jaka tuh kan seandainya. Nah, jauh jaka, jaka sombong ya Allah. Maksudnya jar sidin adalah barang siapa yang menuntut sesuatu yang tidak memberi manfaat baginya dan bukan perkara yang darurat kepadanya, berupa kenikmatan dunia dan berluas-luas dengannya. Artinya kita ini seandainya kada bernikmat-nikmat jua hidup aja. Artinya kada darurat banar jua tuh keperluan kita tuh. Kada talalu memberi manfaat jar sidin. Dan seperti bermewah-mewah dengan pakaian yang bagus dan yang lain-lainnya, maka sungguh telah terluputkan kepadanya sesuatu yang memberi manfaat baginya dan perkara yang penting baginya berupa mengusahakan perkara-perkara kesempurnaan dan keutamaan yang merupakan wasilah untuk memperoleh kebahagiaan abadi dan keberuntungan dengan nikmat-nikmat yang kekal tanpa hasil daripadanya. Nah, maksudnya ya julun tadi itu, apabila kita mengejar nang pinanya nih, pinanya bermanfaat, padahal menurut Allah Ta'ala kada tiada manfaatnya. Akhirnya tatinggal lah nang bermanfaat. Nang bermanfaat itu ya anggaplah kita nang di hadapan kita nih, sembahyang berjemaah manfaat, pengajian bermanfaat, ya kalo, bakumpul-kumpul nang baik-baik, ngabulkan hajat orang bermanfaat. Kaina pasti terlihat manfaat kita nih. Kita duduk di sinilah sejam di sini nih, mulai maghrib sampai isya nih, itu bisa kawa menukari surga berapa ratus tahun. Tapi kalau kita mengajar nang kada bermanfaat tadi itu, ya manfaatnya tuh bukan kada bermanfaat sama sekali, ada ai. Ada ai manfaat, cuma maksudnya manfaatnya kada kekal, tatinggal. Nah, katuhukan mengajar, tatinggalan, langgar tatinggal, masjid tatinggal, segalanya tatinggal. Nah, kaina kita pas kita bulik, ya kah, ke rumah kita nang kekal nih. Nah, kada beisi parabut, motor kada beisi, lamari kada beisi, TV kada beisi, macam-macam. Kada sawat manukar waktu dalam dunia semalam. Ada kita nih hakikatnya mahibaki rumah, mahibaki supaya langkap kaya urang jua tuh, ya kalo, diisi dengan sembahyang sunat, diisi nang pengajian, diisi macam-macam. Kaina kita nih menukari barang-barang nang mahal di akhirat. Nah, itu maksudnya jar sidin. Amun kita kada maingat-ingatakan, kada bisa kita maambil nang bermanfaat nih, tatinggal ai sudah. Kalau sudah pengumuman malaikat Izrail, ya am sudah, habis am sudah. Nah, itu maksudnya tuh. Kemudian, dan ini syair jar sidin diambil daripada perkataan Amir Mukminin Sayyiduna Ali karramallahu wajhah. Ujar Sayyidina Ali, barang siapa yang menuntut perkara yang tidak memberi manfaat baginya. Nah, karena orang ahli sufi itu pala bulah menganggap dunia ini kada ada manfaat kecuali manfaat akhirat, itu nah. Kecuali dunia untuk akhirat. Kalau inya dunia kada ada akhiratnya, itu dianggap lagha barataan, dianggap sia-sia barataan. Nah, jadi kecuali ada manfaatnya. Kalau inya akhirat, mesti ada manfaatnya. Ambil itu jar sidin. Maka sungguh akan terluput daripadanya sesuatu yang memberi manfaat baginya di akhirat. Ya, makanya jar Nabi, "Ad-dunya karrijlaini." Dunia ini seperti dua kaki. Maju dunia, mesti akhirat tamundur tuh. Maju akhirat, dunia kita kada tapi banyak kaya urang tuh. Ada aja pang urang dunia maju, akhirat maju. Jarang ada nang kaya itu. Jarang, mesti ada tatinggal kita. Nah, jadi kaya apa pang? Ada jua ulama nang maartiakan hadis itu harus kadua-duanya. Akhiratnya jalan, dunia jalan. Jar istilah batis tuh nah. Jalan kaduanya. Wah, itu luar biasa, alhamdulillah. Jaka begawi, ya kalo, begawi aja. Kaina bila sampai waktu pengajian, turunan. Nah, kaya kita di komplek kita sini, ya kalo, mun hari siang-siang pina kada tapi kalihatan urangnya. Pas sembahyang berjamaah, hibak urangnya, pas pengajian aja kan. Nah, kena urangnya kada kalihatan ja mana-mana. Bah, kita di sini kan warung kadada, ya kalo. Sepanjang situ kadada warung nang pina nang gana-gana ada. Tapi ya tadi alhamdulillah nyaman aja barataan, ya kalo. Pas ada pengajian datangan, itu nang kita cari itu bagus. Nah, bila pina ada pengajian di masjid turunan, ke bawahan, begabung barataan. Itu aja akhiratnya jalan, dunia jalan. Tapi jangan pang menalak dunia talak 10, ya. Pokoknya kalau ulun ampih dah. Pokoknya ulun di mana pengajian, pengajian. Nah, duit pian simpan ada, kadada pang. Pokoknya Allah saja memberi aja aja. Nah, ulun pat pian aja, ke mana pian berdiam aja, iya sudah. Nah, itu hitungannya ngalih kita. Nah, jadi artinya jalanakan kaduanya, jalanakan kaduanya supaya napa dunia ada, akhiratnya ada. Mun kita dapat akhir dunia, maka niatakan gasan akhirat sebahagiannya, kaya itu nah. Takana rajaki banyak, nah ada gasan langgar, gasan apa nah, sekali-kali aku nah malam Selasa lah, nah aku aja gan panitia kada usah manu ngaluarakan, nah ada. Kena aku kena malam anu ada, nah. Kena bulan Maulid ada, ada jua tuh. Amun kita nang bediaman barataan, bila jadi ahli ibadah barataan, abid barataan ya lah. Bah, gurunya gin bisa ampih pengajian. Udah alim barataan sudah. Nah, itu jadi kemudian kena insya Allah pembicaraan kita nang minggu akan datang pindah kada lagi bab qanaah, pindah pembicaraannya bab zuhud. Nah, pulang. Nah, zuhud itu kurang labih aja wan qanaah pulang. Iya aja, bahasa Banjarnya zuhud nih ambil terus. Tapi kalau bahasa Arab zuhud tuh mengurangi. Mengurangi, kada lagi sudah. Nah, pinanya bubuhan pian ini pina mengurangi ya pang sudah. Kada lagi sudah nang terlalu porsir tuh sudah. Soalnya pina dilihati barataan pina bubuhan nang Pasar takumpulan, buhan pambisnis takumpulan, buhan macam-macam. Ada aja nih itu mengurangi ngarannya. Mun gian ini takana jauhnya terbang ke mana-mana, tapi pas malam Selasa hadir ya nah. Alhamdulillah. Mudahan kita istiqamah barataan. Mudah-mudahan kita kawa maatur waktu kita sehingga kita dapat kedua-duanya. Dunia dapat, akhiratnya dapat, sehingga kita kabul doa nang kita nang saban hari kita baca, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Di akhirat kita selamat barataan dunia wal akhirah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Sallimna wa sallim dinana wa sallim ahlana wa sallim amwalana wa sallim jami'an fina. Nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'a, halalan thayyiban mubarakan fi kulli yaumin wa naqsin innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin.